If you just joined us on the System After Dark, this is a homegrown number courtesy of E3 and Cracker. Bula, how's it going? I'm D, your host on the System After Dark, right here on Today FM. Today's hit music. You can catch me weeknights at 7 p.m. That's from Monday to Friday, only on the home of today's hit music. And don't forget, that's D with you every weeknight on the System After Dark. Level to smoking packs, drinking spirits from the doctor's lab. Even got that homebrew flowing. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa vakadeitaka na tabacakacaka ni ovisa na nona mate o Viliame Soko, e dua vei iratou na beitaki ena butako ena sitoa ni veisau ilavo ni vanua tani mai Nadi ena macawa sa oti. E a leqa ena valenibula mai Lautoka ena bogi. Na itukutuku mai na tabacakacaka ni ovisa oya ni sa vakarota na iliuliu ni tabacakacaka o Ben Huneveld me na dua na turaga ni ovisa me na liutaka na veivaqaqai ena kisi oqo. O Soko e dua vei iratou na lewe lima beitaki tiko ni ratou oka na butako ka tauri kina vakailoa e 50,000 na dola. Ena yakavi edaidai e sega ni vakadeitaka se cakitaka na tabacakacaka ni ovisa na itukutuku ni a moku o Soko ena gauna e a vesu mai kina. Ena dua na ripote ka ciqoma na tabacakacaka ni ovisa e vakamatatataki kina ni mavoa e loma o Soko ka dodonu me a dikevi vakavuniwai e nanoa. Ni vo ga vei keda e 26 na siga me vakayacori kina na veidigidigi, era sa gadreva na veisoqosoqo vakapolitiki me sa taurivaki ena gauna oqo e dua na matanitu tu vakawawa. Erau vakaraitaka na itukutuku oqo na isoqosoqo na National Federation Party kei na People's Democratic Party. Ia e kaya na vunilawa o Aiyaz Sayed-Khaiyum ni dodonu me ra vakanamata mada ga na veisoqosoqo oqo ki na veidigidigi ka laiva na veiliutaki ki na matanitu. E sa caka tiko na veitalanoa kei na tabana ni curu vanua ena nodratou na vakasukai tale tiko ki na matanitu o Toga e tolu na dauqoli ka ratou a kune ena wasawasa vakaoneata ena yatu Lau. Eratou a biuti Toga na lewe tolu oqo ena lakolako vakasiwa ena ika30 ni Julai, ka mani biu e dua na ripote ni nodratou yali mai vei iratou na nodratou dui vuvale. Sa vakatakilai oti ki na tabana ni ovisa mai Toga na nodratou kunei na lewe tolu oqo mai vei ira eso na daununu ena nodratou vakacegu toka ena dua na cakau ena wasawasa ena yatu Lau. Eratou a kau mai ki Suva na siga edai na lewe tolu oqo ena kena sagai tiko me ratou lesu tale ki Toga. Ki na qito, se qai rawata ga o Viti e dua na metali ena sotasota ni Youth Olympics ka vakayacori tiko mai China ena gauna oqo, ni oti na nodratou vakadrukai Kenya na timi ni rakavi lewe 7 ena vakatagedegede ni yabaki 18 ena kai 12 kei sega. Cava kei na ivakaleleka ni noda itukutuku, ni moce mada. Ni sa bula vinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na tu kina na vakarorogo tu mai. Tuna sele, tuna sele. Ni sa bula, o yau Mr Ben. Kei Lopo. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Na Bula FM.